o'r diwedd, mi ddoth y cerbydd newydd, a gyda hynna yr holl fanteision. Fanteision? Dwi'n gweld bod eisiau yna? Fanteision? Na, much. Fi di Morgan Rhys, a mae data fi'n rhedeg gweledigaeth.com. Dyn ni'n gweithio'n galed, ond dyn ni yn licio mwynhau hefyd. Mae wedi bod yn haf prysur, a dydy penwsos yma ddim gwahanol. Dwy briodas, un sioe radio, a gig yng Ngwyl Rhif 6. Rock and roll, ie! Yeah. Bydd heno noson hwyr a fawr o gwsg i'r hogia. Yn didrio San Ddau, ac yna i Studios Capital FM. Maen nhw'n oce os maen nhw'n gael bwyd. Mae'n 10 munud i 3 ar nos Wenar, a mae Hayden a fi yn mynd i nôl rhyw sausage roll bach. A wedyn dreifio i Studios Capital yn Wrexham a cysgu yn y fan am chydig o oriau cyn y sioe. Ond dim efo'n gilydd? Na, dim efo'n gilydd. Oria ma'n y bora, dim ond y dau DJ sydd ar y ffordd, ac amball i lori. Maen nhw'n gwneud i ffordd draw am Wrexham yn y gobaith o gael chydig oriau o gws cyn y bora. Ac ia, y fan ydy'r gwely am heno. Good night, John boy. Good night, Merilu. Da ni wedi syfeifio noson yn y fan. Mae Hayden yma. Mae Tom yma. Nath Tom ddim cysgu yn y fan. Dwi'm yn meddwl. Is your phone and everything else? I'm fine with that, yeah. Dros yr oriau nesaf, mae'r hogia yn darlledu i Ynys Môn a Gwynedd cyn gwipio yn ôl i Bortsmeirion i gig synwyr cyffredin. Right, I'm just going to fill in some time, just quickly, okay? Okay. Unless I can play an ad. Yn y gêm yma, mae pob eiliad yn cyfri. Wel, bore da iawn i chi, gobeithio bych chi gyd yn olew. Oen Llyr yma fo chi rwan tan hanner dydd. Y throwbacks gyda chi toc wedi naw, llwyth o glasuron ar y ffordd, bach o Rihanna, Jay-Z, Justin Timberlake, Mark Ronson a Bruno Mars efo Uptown Funk i'ch deffro chi'n iawn, a dwi'n mynd i daflu bach o Florence and the Machine i mewn efo You Got the Love, ond da hitha, ewn i droi 9 o gloch, drawn i'r stafell newyddion am y diwedd yna, efo Tom. Ianis, mae'r daith am adra yn cychwyn, ond mae'r tywydd wedi troi. A'r hogia yn poeni, os fi nag eu ceddiw neu beidio. Ac ar ôl sawl galwad ffôn, mae newyddion drwg yn cyrraedd ac y gig wedi ohirio tan y fory. Os fydd y tywydd yn well. Helo!
Mae'n 20 munud i 5. Dwi wedi cael nap am ryw awran bach. A wedyn, ar y ffordd i'n antgwrthair nhw'n, so... Teimlo am ymryn bach yn well, Joan. Cys dwi'n gwybod fyddai bang on time i'n antgwrthair. Ond i'n poeni, efo'r amseru yn dod o gwyl rhif 6. Sa ni wedi gorffan nhw'n es rhyw 10 munud, so gobeithio yn fawr, fyddwn ni'n chwarae fawr, cos da ni wedi gwneud lot o ymarfer a falle so, sa'n rili really dda, sa'n ni'n cael chwarae, gan i weld beth i gwydydd. Mae hi'n amser am barti prodas arall, ac ar ôl chydig o gws, mae dad mewn hwyliau gwell, yn fel yma ydi o. Ac heb adael i'r newyddion drwy difiathau pethau, mae yna hwyliau go lew yn y parti yno. Mae wedi bod yn ben wsos arall prysur, blinedig. Ond fel yma mae hi, dwi'n meddwl bod e'n ei gyd yn hyd i peint o'n. Hanna'r fach i fi, ogia. A ddech chi'n gwybod be? Mae'r tywydd yn well, a mae'r ogia yn gael chwarae yng Ngwyl Rhyf 6. Happy days!